Molly Show! Organized by Lubec Leo Gonyok Mali! Kinidili lang kompetisyon! Kinipanakiusa sa tanang Molly Keepers! Para sa hilig, para sa panginabuhi, para sa... Let's go! Kasing-kasing na mo punog gugma sa among swimmers. Dili lang ni hobby, dili lang kalingawan. Sa upan panginabuhi nga among gisaligan. Sa matag aquarium madunay paglaom. Pag-atiman ug baning kamot walay kahumanan. Ang gagmay angis da adunay dakong katuyoan. Pagbago sa kinabuhi ug sa katilingban. Kanalama mong limpyohan tubig among bantayan. Similya sa lamok sa mga isda mapahimuslan. Denge mahimong mo ubos kung inyo ming tabangan. Molly ang kauban sa masimsog nga katawan. Opo nga nun Molly Show. Suportahe, saksihi ang bagong pamaagi. Benching to bench out, mga isda safety. Pag-claim sa mga entry, wala na'y kude. Papanadali na kitang pagpamauli. Molly Show, padayon ta. Panagiusa sa tanang mahigugma. Alang sa hobby, alang sa pamilya. Opo nga nun Molly Show. Taas ang bandera. Sa mga players nga walay kapoy nga miapel. Bisan kapila mapil di mo bangon gihapon pirme. Ang sponsors nga walay hunong nga mo tabang. Kamo ang kusog nga among gisaligan.